Bismillahirrahmanirrahim. Badi aja pun di bangkaulu penembak kapal di muaro bari ampun kami di pangulu jawab salam di juaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ande ketik cio nampak dan buah. Mungkin tak cakik sudah makan. Ambulang sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sadana menjawab masuk sarugo. Nendak menjawab dapat baunya saja kan Allah tu. Asamo jambu sanjo tadi nak makan durian ndak nah. Paniang boleh baunya. Ayah. Tipak kadiri badan kami jauhlah kami turut dakiklah kami jalan. Lah tiba di kampung mamak di sana di Sialang Suliki semalam kini dalam daerah Pekumbuh Sumatera Barat. De elok basuh orang risiko mak. Allah dimbau di bonaya. Tiba kami lah bukaan pintu. Datang kami lah kambang lapia. Lah unjuk sirih bicara no. Lah sudah minum jam makan. Tentu kerajo kami yang sua. Nambah gurau semalam suntuk berdendang semalam nangko. Dalam rangka pesta perkawinan anak kemanakan kita. Cupak panua gantang balanjuang ke cupak anak tiga lua dalam daerah Minangkabau. Salam jasimpuah kami anjuang kabake nenek jamama uku aja jangko kok terlampau. Kami nak ketik mudo mata mualun setahun jaguang darah halus tampuak pinang. Baraka balun pandapek kurang pengalaman Jawa sekali bapak mamak tentang itu. Ibarat irang baparak tabu je mak. Kok gadangnya tabuk di buku, panjangnya tabuk di rueh. Kok ndak mani tabu sampai kau juangnya. Beri maaf kami ni mamak. Si ceri di tepi banda kok rabah tolong runduan kami mudo mata jolong baraja kok salah tolong tunjuan. Kok rabah tolong runduan mak si ceri rabah badaun dia tuhnya darai-badarai. Kok salah tolong tunjuan. Kok sasek kami pantun kami berdendang kurang pandai. Kali lawa di Sungai Rimbang anak rusuh mati terabianya pukua duo. Kok gawa minta ditimbang badoso ampun balabiah kabake mamak dan disiko. Ibarat irang Malaya aja mak. Lawit na lawe kami sawang. Ombak na gadang kami tundo. Kok karam kami tentang itu mak. Kok tawan nami yang tak disilami. Kok anyi tak dipintasi. Baitu kandak kami malam kini. Ibarat irang mengaji aja mak. Bari nadi hati kok tak kawawahan. Nadi bawah kok tak katihan. Manabang kok indak dari pangkah. Menyisiak kok indak sampai kau juang. Bari maaf juga kami di mama. Tidak dirantang panjang benar mak. Dia biar sekadar kapaguno. Lah rasa dia biar tapi cawan nampak dia mo. Lah pakai jilbab induk sadonya. Apa-apa pakai lokan. Kaganti sirian sa Kapua. Kaganti Pinang sa Kato. Kaganti perkenalan diri kami. Nang kabagurau semalam kini. Nang kabarendang semalam nangko. Simak dia mamak jale-jale. Nak botarangan cie-cie. Nan kawasan luang dah Kamarudin dari Batu Sangka ketik banamo gadang bagala ketik banamo Kamarudin gadang bagala Sutera Jomudo barasa di Sungai Tarap Batu Sangka. Oh nak kabarendang lai barampe jambo namburuak ko malam kini pertama Wati Caniago dari Batu Sangka, Inel C dari Solo, ibu dosen isi Padang Panjang dari Sungai Yang Batu Sangka. Tukang organ kita Yudi Mancoro Yudi Kuncoro dari Pekumbuh. Gai alun na buat lababan bo. Bini na balimu sa do. Berenam jenya ata. Yudi Kuncoro. Ambo sendiri dari Batu Sangka juga. Dari Sungai Tarap sa kampung Jada Kamarudin. Kapak buruak tagada maha kapadang gantiang. Ranca indak buruak terdorong. Allah diuntuang kabaa juga. Kamala makson minta tolong. Tiok babini jando jo. Ndak ado nagadi dah. Allah nam jiko jando jo baru. Alhamdulillah le dapet jando beranak tiga. Mengan anak orang tu kerja sebagai. Ayolah. Oh kita diiringi oleh Nesa Musik. Oh dari Suliki jo. Yalah mamak di sana ndak guna di rantang banang elo di kumpani ngasingke ambil sekadar kapaguno. Hello kita dah ngasal long jerindang.
simak lapan tunjik-cik sabit lagu nateraso jo singalang salong dimulai ba itu ada guru nangko kami do indak cadia pandai timbang dek tuan nabasamo larami pasadang gondang-gondang di mungko bajalan gadang kemudian jalan kesuliki ke kida orang kabalai ada Kamarudin lama bisa luang wati jo kawan-kawanan sua badendang dek yudi kencoro guguala organ jo singgalangin dua kita daki jo bismillah baru dimulai sebelum dimulai singgalangin dua selamat datang jo mama jodon sana dan kita ndak sawit namo nang kadang ndak mbogala dek kita sari-sari batamu dek jarang-jarang basugo bundokan duang le banyak malam kini nampak dan boh ndak lupa pulau kita mengucapkan selamat datang youtuber kita ada abang Benny Kapro Baitu Pulau abang Ronald dari Sungai Rumbe Minang Pelala ada kemenakan nomor Serangga Joikolah onamai Kasutai Karmila Kayu Tanam Rina Wati segenap nan masuk YouTube abang Benny ko dari pertama Joikolah namanya Kasutai nayaknya termasuk ambo sendiri abang Benny abang Ronald Baitu jo kemenakan nomor Rangga selamat bergabung di Salong Dendang malam ini terima kasih atas dukungannya selama kau ayolah mama jadi sana pada siang babi hari pada malam babi minyak pada babi umua saja dan diambunya Salong da Kamarudin ansulah adik-adik ambo nama tigo ke berendang maupun adik ambo na tukang organ yudi kencero salamai manangakan la la sebelum ini nanya bapasan kada do dia toy le do durian kampe buah lewati minta durian oke nak rancak suruh bagi dia nak bercumbu lai badendang Cupak panua gantang balan juang ama kacupan hati luar alai tapakai di Minang kapau alai hai di Banyol kini alai otulanai Aja salam sambadi anjuang de mama minta maaf banyak alai kujo jangko kota lampau alai karam den la dinyo iyo nang kanduangan di Jabia kaini bali ama di Jabia pangunti iano alai kumana kara bunti
nyoren dinyolan laila dinai kami dain dak jadi apa derang siang lang timbang ada mama dan bagasamu alai tuan dan bagasamu mama baik garam dinyoren dinyolan laila tuan malaki nan lain datang mak sadowi ko dulu kita alai dulu kita alai hai di manyo kini alai tuan oi go ado kabe maranggang ama oi di paare sama lam ko alai sama lam ko alai oi garam den dinyo alai tuan oh sebentar Nel kade minta mason sagan magabiak-gabiak garang banyak bapentun mason cie kandak nak samo di dendangan duduk lama mak di nanare jauh aja daki lai tibo bagurawak samalamko ode des pangka terima pesan agil asba agak ampe beko kok kasua di panggangnya piti panganti ndak doma oi baringin dipakan agai lema di mungko kantuana gari alai kantuana gari oi di mayola kini alai tuana yo de yakin samoba ni edun sana dape batamu malam kini alai da malam kini yo di mayola kini alai tuan labaran ama urang lo ama bagurau samalam kini alai tuan amalam kini ama baik garang nyoren dinyolan lai bangen dia sapi jamato indah lalu amangan kainyo duo alai tuan kainyo duo ama baik garang dinyolan lai karidina labaran suan de maromongan datang otuan dedaen dilai tibone mak dari andiangnya datang bakawan-kawan talika kami rantang panjang angkan dua nambek bani ay mamutuynya nema joai amatone dawai diulengan ay baringin ay ama adip patanakai ama ay dibawa katuan aga ariwo katuan aga arida guru ay de yakin ay ama asam bani ay ama disuliki
awak malam kini ama bisia alam namo jorong ko iyo awak nema oi kabagura watuan ansuan mama kandak lagu lalai bakanda laguan alari eko iyo indala membalik bawa dia oi kandang ayune dia buwe da ulu ama buwe da ilu inenoi biaka bau denayo indah bakandang deuda dek denai rumpui sajo oi nan paralun deda dek denai rumpui sajo nan paralun nyampang ko amasu akap para urang ama awak sabah ali dapat malu ama mungkin itu de inela nangka tujuh sajak rumpui dana dimakan jawi ya tuan ala ali cina wai para amboda wai para ambo wai karasonoi saja indah oh ya ma abad jawilai ya ma lawa dan lagi ya makan dua ma makan dua onde otubanai karajo karasonoi nan sio tuan kandang kosong hanyo agi rumpui indema lawak kosong hanyo agi rumpui ladan pikia ya ma oi salamu ama atiren ama amang takui ama dagadei inya iyo Oke, rekan aku artis kami yang nalamoyak dari siang nyok istirahat pulang. Hati-hati di jalan. Semoga selamat sampai tujuan. Besok mungkin tugas lu siang. Oke, udah kamar lanjut. Jo, Linta Basiang. Urang lintau pai basiang nema oi kapulang arila sanjo ko ado kabenan maranggang neda di pare basamo samo di maladi mana kini nyokini Labaran pekang ibarenda ama ayah putiannya dua saja beko bibia udah kota panggang dema lata pun tua maroko nampak ade ambo lalai iko wae lai rokok baru itu ada niagi ada son mangko duo sajo nana tibo pangati adia aga ganji iya nama kurang nana sakit makan penya olalai antala adi dan no tuan noy biar panyaki dena yo yaga ganji andera tapi dukun mau bele satu saki pulo Allah galle baru ama ambi akam bi iyanema jika ada amanga di itu duanya ayama itu kajadi iyana salamuku
Oke, agilah ke Singgalang Jaya. Sebelum tiba kandak mama di sana, insyaallah saya dapat kami agia. Kindak kita pulang ke pandai. Agia DJ Mancu Kuncoro. Hey! YouTuber dari Sungai Rumbai Laka suliki pulau mainnya Jam 2 tadi barang ke agaknya Bang Beni di mana kini lanyo kini lakaran badannya Panai macet dalam dek sampai Baitunya menerpam sanjo jago Apa itunya
yoi ineloi kabata buah buwe etongan capek-capek laon lalai mak capek-capek ragu dan lainyo dan iyo la jale uda ala babi ni oi nande nai la ba ago pulo antala uda sonai ai di imanyong ini iyalah den nai na babi ini sayang kain del taroro duo raon lalai ala taroro duo ragu dan lainyo dan iyo ko iyo da son pulang ka Solo carai kan bini na partamo oh lalai la bini partamo ade nai ta aniyo da bapa mbaya tongan yo inel nyampang kok coco ina dena kita lagi go raon lalai makan lagi go adan pikir dulu tujuh kau liliang oi pikia niyo jo ambo dinai jando barana aduo lai banyak yang udah ka anak adiri jande nai dape conan kapatangko alanani itu dia baco tanyakan tuh lokasi wati karena tiri lasan naik tanya yang lebih makain duanya taulang jawe orang saruaso kok iyo katorang padang gantiang iyo kok sayang nyoga anak atiri biya ka Solo sudah iko nyoba mintuo aku ide inera oi naka Solo dina indah niyo oi awa buru abu ayo pulo oi nan kok gigi palo supulo hati sakit muncung maruto mungkin cemburu malam laon lalai lawe malam ko ai taram nelarinyo dan dinyo samang tanga dolai urang Solo kami kolata sisi saja lalai bantu anda apa guno sali ade taresan balik kami sudah iko dangakan bana elo elo cie dua tiga bini ambo pambagi